sakit mendadak kalau ada borui bakonda membuai ongosa batamba sosa kalau dia borui bakonda membuai ongo abangko batamba sosa. Betul benar. Sobar mau saya mati lah kau ketombe lah kau. Nak kalian jual kambing soko madi kambing mondek den. Ayo beri kau. Oh ya dia sayang bu, janganlah marah bu. Bisu abang jo mencari kojo. Kalau dia mintalah di bondi. Menjual kambing kalau dia minta di bonjang tebaso abang lebih suak menjual kambing. Biang anak kadang jual dan biang ang kambing kesayangan den ang kambing soko tapi ya biang bibirang sarupo aja bibir bini den biang manis doang nampak neng biang nafsu loren biang untung le jantan nang biang kalau batino bakasus awan biang ambo bakonda ku baru sekali ku banyak alasan jo yang abang baco kalau abang ku dori jo iku elo awak jo bacore saja.